tumben sepi, mayan ngegame. Mbak, rokok dundilnya satu. Baru mau nyantai. Mbak, rokoknya satu, cepet, Mbak. Iya bentar ya Pak. Totalnya 20.000. Mau pakai plastik? Enggak, Mbak, gece. Kerja kolelet. Anak bang. Mbak, top up FF 800.000. Punya duit dong. ID-nya 703431. Nih tong. Ye, beli alok. Mbak, sumbangannya Mbak buat beli susu anak saya. Maaf Bu, kita nggak nerima sumbangan. Mungkin toko sebelah mau. Sedikit aja Bu buat anak saya. Iya di toko sebelah ya Bu, di sini nggak bisa. Bagi dikit aja, pelit banget sih. Cocok nih buat anak ibu. Lagi promo 30%. Dari 30.000 jadi 100.000. Ya gue nggak ada duitnya toh.